Bienvenidas, bienvenidos a este ciclo de conversaciones urgentes que estamos organizando entre el proyecto Explora de la región del Biobío, que es ejecutado por el CICAT, el Centro Interactivo de Ciencias, Artes y Tecnologías de la Universidad de Concepción, y en conjunto con la Fundación El Árbol. Este ciclo de conversaciones lo estamos desarrollando en el marco de Ciencia Abierta, una iniciativa del programa Explora. En el capítulo de hoy vamos a conversar sobre las soluciones de la naturaleza para la regeneración ecosocial. Y les voy a compartir una frase, la dijo la directora ejecutiva del Programa de las Naciones Unidas para el Medio Ambiente, que dice que con el COVID-19 el planeta ha enviado su mayor alerta hasta la fecha, indicando que la humanidad debe cambiar. Este programa en 2016 ya alertó sobre el aumento mundial de las epidemias zoonóticas, que son las enfermedades que pueden transmitirse entre animales y seres humanos. Y que esta ya era un motivo de preocupación en el año 2016. En concreto señaló que el 75% de todas las enfermedades infecciosas nuevas en humanos son zoonóticas, y que dichas enfermedades están estrechamente relacionadas con la salud de los ecosistemas. Los innumerables conflictos socioambientales relacionados a las actividades extractivistas, a las políticas de desarrollo económico, a la vulneración también de los derechos indígenas, reflejan una necesidad urgente en fortalecer los procesos y marcos de gobernanza de una manera integral y en distintos niveles. Así es que para conversar sobre este tema, vamos a presentar en primer lugar a Daniela Concha. Ella es bioingeniera, magíster en estudios ambientales y directora de la Fundación El Árbol. Bien, y vamos a presentar también a Cristóbal Pizarro. Él es doctor en sostenibilidad social y ecológica, y también es investigador principal en el Laboratorio de Estudios del Antropoceno de la Universidad de Concepción. Muchas gracias. Dale, partamos un poco, vamos como directo a entrar en materia. Cristóbal, en los últimos 200 años, la huella de la humanidad sobre el planeta ha sido tan negativa que ya se habla, como a nivel científico, ¿cierto?, de esta nueva era geológica del Antropoceno. Considerando que nuestra especie lleva miles de años habitando el planeta Tierra, ¿qué es lo que finalmente gatilla la aparición de esta nueva era? Gracias, Darío. Bueno, no es una pregunta fácil de contestar, de hecho todavía está en discusión. El antropoceno está en este minuto todavía en discusión en digamos, la Comisión Internacional para la Estratigráfica, pero sin embargo ya hay varias claridades con respecto a los inicios. O sea, comenzó alrededor de entre los 700 años en el pasado, 1700 años más o menos, los primeros indicios con el desarrollo de una agricultura intensiva y extensiva, de un gran uso de suelo insostenible que llegó incluso a la desaparición de varias culturas en realidad. Ya comenzaba un poco a verse ese patrón. Pero lo más interesante de las últimas teorías es que el antropoceno en realidad comenzó en 1960, donde ocurre, digamos, posterior al lanzamiento de la bomba nuclear de Hiroshima, una prohibición de los ensayos nucleares en superficie. Por lo tanto hay un marcador geológico que va a ser posible de ver en miles de años en adelante. Entonces, si queríamos encontrar un marcador específico para el comienzo del antropoceno, probablemente sea digamos, el marcador más duradero si pensamos en la humanidad en el futuro. Los arqueólogos del futuro van a decir, bueno, ¿qué les pasó a estos muchachos, estas muchachas en esta época que todo pareció ir al revés? Y bueno, hay un marcador importante. Y lo que ocurre digamos, en el año 1960 es el comienzo de la gran aceleración económica, después de la Segunda Guerra Mundial, con el desarrollo importante de la industria del transporte a larga distancia, de un mercado internacional. A partir de los años 60 ocurre toda una aceleración del impulso económico, posguerra, por la Segunda Guerra Mundial, y pasa a ser una guerra de baja intensidad, con la Guerra Fría, etcétera, y una carrera desarrollista, armamentista, desarrollista, que lleva, digamos, el impacto del ser humano en el planeta a otro nivel. Entonces, en mi opinión, en realidad, todo el cambio continuo que había comenzado desde el desarrollo de la agricultura, que había sido más o menos paulatino, se acelera monstruosamente después de la Segunda Guerra Mundial,
también globalizándose, no solamente las comunicaciones, el transporte, sino también los sistemas también políticos en general y de mercado a escala global. Muy bien. Daniela, en cuanto Ujú. como a estos conflictos que vemos como sociedad y que enfrentamos como sociedad, la naturaleza siempre ha sido como una enorme fuente de inspiración para la humanidad, para resolver problemas. Existe incluso como en la disciplina de la biomimética, que busca precisamente inspirarse en la naturaleza para desarrollar tecnologías nuevas, tecnologías innovadoras. Pero esta sobrevaloración que muchas veces se hace de la tecnología en la sociedad contemporánea, como si el desarrollo de tecnología fuera en sí mismo algo positivo, que viene a demostrar como esta especie como de superioridad de nuestra especie por sobre las demás. Sin embargo, estas soluciones tecnológicas han demostrado no siempre ser las más efectivas. ¿Crees que sea necesario un cambio de enfoque de cómo nos enfrentamos a los problemas que nos surge solucionar como humanidad? ¿Y cómo hacemos también esta vuelta hacia la naturaleza, como para observar la forma en que ella misma resuelve también sus problemas? Sí, 1000% de acuerdo. De todas maneras, cómo se han ocupado las tecnologías hasta el día de hoy surge también desde esta posición de que la inteligencia humana es una inteligencia que está más allá casi de la inteligencia de la naturaleza y de los ecosistemas, y por lo tanto nos da distintos medios y condiciones para seguir creciendo y desarrollándonos como humanidad. Y de hecho, siempre ante cualquier tipo de problemática y de crisis está la puesta en, siempre se ve a la tecnología como la solución. En este mismo caso del COVID, todas las esperanzas están puestas en la vacuna. La vacuna es lo que nos va a solucionar todo. No hay una revisión de cuáles pueden ser causas estructurales que, si las resolvemos más desde el origen, pueden ayudar a evitar, por ejemplo, condiciones de pandemia en el futuro, y también ayudar a sobrellevar esto. Entonces, ha habido sin duda, yo diría, desde el desarrollo, desde la evolución de Homo sapiens como en sus culturas y humanidad, esta fe ciega en las tecnologías, en el desarrollo tecnológico. Y lamentablemente no da abasto, no es suficiente para asegurar una humanidad y sociedades en donde todos nos sintamos cómodos, felices y tengamos una vida digna. O sea, la historia de la humanidad es casi una historia de desigualdad y una historia de, sobre todo desde los 60 y desde esta era del antropoceno, de contaminación estratosférica y que afecta y que sigue aumentando la brecha de desigualdad entre distintos grupos humanos. Y además, el deterioro del resto de los seres vivos con los que compartimos espacio y de las condiciones del planeta que nos hacen sobrevivir igual, la calidad del agua, del aire, del suelo, etc. Entonces, yo creo que nosotras al menos, y yo también, soy muy fan de observar la naturaleza, de inspirarnos de la naturaleza, porque de partida tiene una ventaja en tiempo. Antes de que apareciera Homo sapiens, hubo millones de años donde distintos seres vivos pudieron cohabitar sin que, bueno, obviamente algunos se extinguieron porque no desarrollaron las capacidades para hacerlo, pero había una armonía mejor que la que tenemos nosotros y con el resto de los seres vivos. Entonces creo que la naturaleza, primero por trayectoria, nos gana en enseñarnos o mostrarnos pistas de cómo convivir. Y bueno, los ecosistemas son sistemas que tienen muchos detalles o muchos mecanismos que son sencillos de imitar, o que muestran relaciones relativamente sencillas en donde yo digo, ¿por qué no lo hacemos así, que es más fácil? Ahora también hay que olvidar que como especie formamos parte de estos ecosistemas, entonces en realidad tampoco es que yo diga, el escenario ideal va a ser donde casi Homo sapiens está así como viviendo en las cavernas,
y desarrolla una humanidad con menos impacto. No, o sea, evidentemente somos una especie súper distinta, tenemos lenguaje, tenemos cultura, entonces ya eso nos hace vivir de manera completamente distinta al resto de los otros seres vivos, y construimos cosas, y nos queremos mover y transportarnos, etcétera. Pero yo creo que nosotros vamos a seguir nuestra trayectoria como especie con todos estos elementos que son únicos, pero yo creo que el punto de inflexión va a ser cuando dejemos de confiar tanto en las tecnologías y ocupemos, por ejemplo, soluciones basadas en la naturaleza, que no sean soluciones tan invasivas, tan destructivas como lo han sido las soluciones tecnológicas hasta el momento. Dale, y se te ocurren como, porque tú decías como que de repente la naturaleza crea o ofrece como soluciones a problemas que son de repente mucho más sencillos o mucho más evidentes como a nuestro ojo, a nuestra visión, de lo que pudiera ser como el desarrollo de tecnología mucho más elaborada o compleja. ¿Se te ocurren como formas o aplicaciones donde puedes decir como, oye, mira, en realidad la naturaleza lo solucionó así, no nos dimos cuenta, no lo quisimos ver? Bueno, a mí no se me han ocurrido así como cosas completamente nuevas ni novedosas, y esto ya lo vienen diciendo varias personas y grupos desde hace un tiempo, y por ejemplo, hay un grupo de soluciones basadas en la naturaleza, que son la infraestructura verde, que se contrapone a la infraestructura gris, y son cosas que muy evidentes. Por ejemplo, para el control de inundaciones, para tsunamis o para otro tipo de inundaciones, es mejor tener superficies, extensiones, con ya sean plantaciones de árboles o áreas verdes en general. Ahí puedes ver qué tipo queda mejor, en vez de tener diques de contención o cosas que son las soluciones grises, ya la infraestructura gris, que es en base a concreto y metal y qué sé yo, que te cuesta un montón construirla, mantenerla, y después se puede destruir fácilmente y hay que volver a construirla. En cambio, las soluciones, la infraestructura verde, que está basada en la naturaleza, si se destruye, luego puede volver a regenerarse, quizás se va a demorar un poco más de tiempo, pero también se le puede ayudar, qué sé yo, y además está cumpliendo otras funciones al estar ahí, no solamente contener una inundación, sino que entrega todos los otros servicios ecosistémicos que pueden ser de utilidad, y hábitat para otras especies, etcétera, etcétera. Entonces ahí en todo lo que se ha desarrollado en las soluciones basadas en la naturaleza hay muchos ejemplos. Y que... Claro, un poco como lo que se habla también sobre los humedales, como de todos los servicios precisamente ecosistémicos que presentan, y que pareciera tener como también, es como que fuera como ingeniería de la naturaleza, o sea, todos procesos también que son súper complejos, de absorción de agua, de retención de agua, de coexistencia también de distintas especies, y que está ahí, y algo que existe, y hemos vivido también muchos años como desconociendo o no sabiendo observar cuál es como el aporte, por ejemplo, en este caso de los humedales. Sí, ese es un ejemplo súper bueno. Bien. Cristóbal, considerando también como el vínculo con la naturaleza que han tenido las diferentes culturas a lo largo de la historia de la humanidad, no ha sido siempre el mismo, ¿cierto? O sea, que esta lógica extractivista y de explotación en la cual estamos inmersos tampoco ha sido siempre igual. O sea, la forma en que las culturas en la historia de la humanidad y en los distintos lugares del planeta se han vinculado con la naturaleza no ha sido siempre la que conocemos actualmente, en la cual estamos viviendo. Entonces, ¿cuál crees tú que son las claves para reformular este habitar de las y los humanos en la naturaleza, mirando hacia adelante, más como sociedad que como individuos? Sí, bueno, es un tema bastante profundo y bastante largo de conversar, pero voy a tratar de ser lo más sucinto y breve. Yo creo que hay un gran problema, que la crisis, es gran parte que tenemos hoy en día es cultural, como tú mencionas en el fondo, y pasa por entender qué es cultura y cómo la cultura interactúa con la naturaleza.
O sea, desde la antropología, desde varios campos, más bien desde de las ciencias sociales, han tratado de dar respuesta a esa problemática que es el ser humano y y qué es la naturaleza y cómo estos dos elementos se desarrollan. Y se muestra que hay una dicotomía que es falsa, en realidad. Nosotros somos parte de la naturaleza, en el fondo no venimos de ninguna parte extraterrestre, así, bien así serio con la palabra, sino que somos parte de este planeta y somos parte de la diversidad de animales que existimos en este lugar y que tenemos esta cultura, como decía Daniela, que es un complejo de rasgos distintivos que incluyen las prácticas, la identidad, la política, la ciencia, la medicina, el arte, etcétera, y que tiene directa relación con la naturaleza. Hay un antropólogo francés, Philippe Descola, que habla que la naturaleza conforma la cultura se desarrolla, ¿cierto?, en un contexto ecológico específico, y eso es lo más interesante de todo. Entonces, la riqueza cultural está íntimamente ligada con la riqueza de la naturaleza y de la biodiversidad. Y eso a lo largo del tiempo ha hecho que tanto los paisajes, que es la muestra física de la interacción entre el ser humano y la naturaleza, tenga esta diversidad alrededor del planeta y que no es opuesta en el fondo, que hay una falacia también, junto con esta dicotomía de la naturaleza y cultura, en que el ser humano es sinónimo de problemas, en realidad, y eso no es cierto. De hecho, los lugares que tienen mayor desarrollo cultural en términos, por ejemplo, de la cantidad de lenguajes que se hablan, concentran también los lugares de mayor diversidad de plantas vasculares, por ejemplo, o de ciertos tipos de animales. Entonces el ser humano, al ser un mono ingeniero ecosistémico, es un creador de diversidad, bajo esa. Pero en el fondo, el problema subyace en el desarrollo de una cultura que tiende solamente a maximizar ciertos beneficios y a minimizar pérdidas que solamente afectan a una parte de toda esta narrativa que es tan compleja e interrelacionada, que es generalmente la generación de capital económico. Entonces ahí está en gran parte el problema, y es difícil saber, y a lo largo de la historia de la humanidad se han desarrollado múltiples situaciones, buenas, malas, más o menos, pero en realidad es la situación dominante hoy día la que hace crisis en ese sentido, que solamente maximiza ganancias y minimiza pérdidas de ganancias y externaliza los problemas. ¿Y dónde caen esos problemas? Son las comunidades alrededor de las zonas de sacrificio, y no solamente a nivel local, sino que también a nivel internacional. O sea, cuando compramos una sandía que fue producida en Perú, el agua que nos estamos tomando a través de esa sandía es el agua de esas personas, de ese ecosistema. Entonces, esa otra racionalidad que se acelera con el antropoceno, que en el fondo también está, que uno no percibe los perjuicios ambientales y sociales que genera nuestro consumo al estar, digamos, vinculados a distancias en lugares sumamente diferentes. Por ejemplo, la producción de soya a nivel mundial también tiene efectos sumamente complejos en los lugares locales y responden a demandas que están en otros lugares a nivel mundial, particularmente para la alimentación de ganado en Norteamérica, en Argentina, ¿cierto? Y dependen mucho de estos tratados internacionales, etcétera. Entonces, vivimos en una era bien compleja, en que las soluciones tecnológicas solamente basadas en la misma lógica de maximizar ganancias y disminuir los costos, es la que nos está llevando a este escenario de crisis. Entonces, en la naturaleza, obviamente, la cosa no funciona así. Es una interdependencia de distintas relaciones en que los animales, las plantas, etcétera, los hongos, dependen de una serie de condiciones que no significan necesariamente la maximización de una necesidad de una sola especie. Entonces, ese es un poco el escenario de crisis. Entonces, las tecnologías que perpetúan la misma tipo de relaciones, las que siguen ahondando, digamos, la crisis que tenemos hoy en día. Bien, o sea, y también ocupando también este concepto de naturaleza, vivimos también en una sociedad donde precisamente se ha naturalizado esta forma de vida actual, o sea, del extractivismo, como mencionábamos, con estas lógicas quizás también neoliberales como súper arraigadas en la interacción social. Y sin embargo, como tú dices, esto no es, ni siquiera es tan antiguo en la historia de nuestra humanidad, mucho menos en la historia del planeta. O sea,
Esta es una forma en cómo la especie humana se está vinculando con su entorno, que es reciente, desde los años 60, tú decías como más o menos desde por ahí, y eso son ¿cuántos? 50, 70 años. Entonces, ¿cómo crees tú que hacemos esa vuelta o cuáles serían quizás esos primeros pasos como para comenzar a desestructurar un poco esta naturalización de las formas de vida que tenemos súper como ya impregnadas como en nuestra cotidianidad? Sí, yo creo que surgen varias cosas. Nuestra mejor virtud como especie, que es esta adaptación a casi cualquier cosa, a veces es nuestro peor enemigo, porque naturalizamos cualquier cosa. Si fijan, hoy día estamos en un toque de queda a las 8 de la tarde, en una situación, por lo menos aquí en el Biobío, con una situación de cuarentena, los fines de semana, y nos vamos adaptando y se nos olvida rápidamente lo que ocurrió atrás, lo que ocurrió en octubre del año pasado, como estamos antes de octubre. Entonces los seres humanos tenemos esa capacidad de adaptarnos que a veces nos juega en contra. Y una forma de contrarrestar esa tendencia es el ejercicio de la memoria. Y eso tiene que ver con la memoria que tenemos nosotros como especie, como país, como cultura, a distintas escalas. La memoria de nuestras familias, que en el fondo hemos solucionado problemas por varios medios anteriormente que no los tenemos en consideración en este minuto. Entonces, ahí es fundamental, por ejemplo, que ese tipo de ejercicio, ese tipo de pensamiento quede en los acuerdos grandes que tengamos. Y a nivel global hay acuerdos que han sido relevantes, todo lo que tiene que ver con el cambio climático, todos los acuerdos internacionales de conservación de la diversidad biológica, de la UNESCO del patrimonio cultural, etcétera. Tenemos grandes avances en esa materia. El problema es cómo esos desafíos mundiales también se replican en las políticas nacionales o regionales, y al mismo tiempo esas políticas nacionales y regionales son capaces de integrar las necesidades de los territorios, que tienen que ver también mucho que ver con este mismo problema. Los problemas que tenemos en el Biobío también son diferentes a los problemas que tenemos en Arica y Parinacota, etcétera. Entonces por ahí va un poco ese cambio conceptual del bienestar por sobre la maximización, es un tema importante. La perspectiva de derecho versus una perspectiva solamente de consumo, exportación y generación de Producto Interno Bruto, etcétera. Entonces tenemos que resolver esto, como tú dices, conceptualmente dentro de las políticas que nos rigen, y también que tenga, o sea, con una pertinencia territorial, pero entendiendo que vivimos en una cuestión, en un mundo súper interconectado. Bien. Daniela, y considerando como también estos aspectos en cuanto al vínculo desde la cultura con la naturaleza, hay frases que hemos escuchado muchas veces y que un poco demuestran esta forma en que nos vinculamos. Como sociedad occidental me refiero con la naturaleza. Por ejemplo, esto del concepto del desastre natural, como si de repente la naturaleza se volviese mala y estuviese como atentando contra nosotros, como que nos está haciendo un daño. O esto que también se hablaba mucho de dominar la naturaleza, como una especie de objetivo, como un desafío que debiese alcanzar la humanidad, como interés por dominar la naturaleza. ¿Cuál crees tú que debiese ser entonces el tipo de relación que tenemos con la naturaleza y con nosotros mismos como especie también que habita en la naturaleza? ¿Y cuál sería la forma en que debiesen habitar nuestros territorios en vinculación con los ecosistemas? Oye, aquí voy a tratar de vincularlo con la pregunta que le hiciste recién a Cristóbal, en cómo ir cambiando la forma en que nos enfrentamos a estos problemas y cómo podemos ir generando soluciones. Y yo creo que dentro del cambio conceptual que dice Cristóbal, una de las cosas principales es claramente cambiar ese concepto de cómo nos vinculamos con la naturaleza como si fuera ajena a nosotras, provocando desastres o tratando de dominarla, que bueno, se entiende cuando habían muy poquitos seres humanos en el planeta, entonces efectivamente la gente moría mucho por tormentas y cosas así, pero ya no es el caso con 7.000 millones de habitantes.
Y yo creo ahí y esto lo digo también desde la postura que tenemos nosotras en la Fundación, que trabajamos muy al nivel individual y comunitario, tratando de entender en esta experiencia personal la manera en que conceptualizamos la naturaleza, nos vinculamos con la naturaleza y nos vinculamos con el resto de las personas igual. Y yo creo que ahí también es muy importante entender, me gustó lo que dijo Cristóbal, de que en el fondo no es el ser humano, no es Homo sapiens el problema es la cultura dominante y es el sistema de organización dominante desde que apareció el capitalismo que nos ha llevado al tipo de relaciones que tenemos hoy en día. Entonces, yo creo que es clave que partamos con hacer esos ejercicios críticos y de reflexión de eso, o sea, ¿quiénes somos como Homo sapiens? ¿Qué somos capaces de construir? ¿Qué culturas y de relaciones somos capaces de construir? Y yo creo que ahí también es clave hacer una mezcla entre estos ejercicios de memoria y también con imaginación, de imaginarnos nuevas maneras de vivir, que sea una mezcla como entre lo antiguo y lo nuevo. Hace un par de semanas atrás nos preguntaban desde la Cámara Chilena de la Construcción cómo podían seguir creciendo las ciudades o algo por el estilo. Yo decía, pucha, en realidad, así como habitamos hoy en día en departamentos de 40, 30 metros cuadrados donde vive una persona en un baño y tiene un baño y tiene una cocina y está como aislado en esos 40 metros cuadrados, en realidad es imposible que eso sea sostenible en el tiempo, que todos los humanos vivan de esa manera. Yo creo que hay que, o sea, por espacio, por uso de recursos, por el tipo de relaciones que se debiesen cultivar, por el tipo de relación con la naturaleza que tenemos que pensar otras formas de habitar. No sé, puede ser que en un mismo edificio durmamos como en especie de cubículos y tengamos cocinas comunitarias. No sé, son cosas que puede ser una imaginación y también tiene referencias de cómo se habitaba antes, donde el lugar de cocina era el espacio común. No sé, yo creo que hay que darle espacio a eso, a inspirarnos por la naturaleza, por cómo vivía la gente también antes y por imaginar y no ponerle límites a la imaginación, que yo creo que es lo que nos ha pasado mucho últimamente, como de, no, es que es imposible porque no vende, porque no, hay un montón de límites, pero esa es más o menos mi mirada optimista, de que combinando esas tres cosas podemos encontrar nuevas maneras de darle formato a esta nueva cultura dominante que debiésemos tener para seguir habitando y no destruyendo tanto. Claro. Bien, ya como un poco para ir cerrando, Daniela, Cristóbal, la invitación como a imaginarnos el futuro ha estado súper presente en las conversaciones y como en nuestro contexto nacional, al menos actual, desde los últimos meses, desde el último año, ¿cierto? Desde el estallido en octubre del año pasado. Y ya la nueva constitución es un hecho, o sea, al menos ya se aprobó, vamos a tener nueva constitución. Entonces, les quería como también extender esa invitación como a imaginarnos ese futuro. Estamos con todas las puertas abiertas para imaginarnos y diseñar el país que queremos tener. Entonces, ¿por dónde creen ustedes o cuáles deberían ser como aspectos centrales que deberían estar incluidos no solo en esta nueva constitución, sino en esta nueva forma de construir realidad? ¿Cuál creen ustedes que debieran ser cosas que deberían estar ya más acentuándose y incorporándose en la sociedad de aquí al futuro? Sí, yo creo que hay varias cosas, bueno, es una pregunta bastante grande, pero hay cosas clave. Yo creo que uno que lo tenemos más o menos claro después de tantos años de discusión es que la diversidad es buena, es un acuerdo moral. Simplemente que la biodiversidad es buena, la diversidad cultural también es buena. Porque en el fondo es en nuestro, digamos, set de experiencias que nosotros podemos echar mano cuando las condiciones sean tan cambiantes que no podamos hacer sentido de dónde estamos, que es lo que nos está ocurriendo ahora.
Y como decía Daniela, también esas formas de desarrollo que implican la creatividad, en el fondo, que no solamente como es la experiencia pasada, sino cómo nos imaginamos el futuro. Y ahí el rol, por ejemplo, del arte es fundamental, del arte y las humanidades en general. ¿Quiénes están imaginando los futuros? ¿Quiénes están, digamos, no son los científicos, lamentablemente, ¿cierto? La visión es mucho más a corto plazo, son los artistas, son los escritores, son las novelas, son los escultores, etcétera, que son los que están imaginando fuera de los límites, y eso genera un tipo de capital humano, cultural, que es sumamente beneficioso en realidad, porque nos obliga a ponernos situaciones y ponernos creativos para encontrar soluciones que no sean solamente de maximizar los beneficios y minimizar las pérdidas. Y en ese sentido, probablemente el desarrollo inmobiliario debe repensarse bajo esa lógica, la idea de que estamos haciendo casas para invertir y no para habitar. Entonces estamos cambiando la lógica en el fondo de la propiedad, etcétera. Entonces todas esas cosas tienen que van de la mano con ese cambio final de lógica y en forma muy concreta en los lugares que estamos habitando. Y la segunda o tercera noción es la necesidad de ver a la naturaleza no solamente como una fuente de servicio ecosistémico, sino también como una contribución de lo no humano al bienestar de las personas. Eso es muy diferente a incluso verlo solamente de la perspectiva de servicio ecosistémico. Y también a reconocer el valor intrínseco que tiene en cada ser vivo y cada cultura en este esquema relacional. Obviamente no significa no tocar nada, no significa que vamos a volver a vivir, digamos, en las cavernas, sino que todo lo contrario. Se trata de imaginar un futuro diferente que en el cual se beneficie el bienestar por sobre la acumulación. Eso es un poco lo que yo considero. Bien, bien. Sí. ¿Daniela? Yo principalmente pienso en, y sobre todo así muy en el proceso de la nueva constitución, siento que el ejercicio que hay que hacer, o sea, el desafío mayor, más que escribir esta nueva constitución, es el ejercicio de volver a sentirnos como protagonistas y personajes políticos en la sociedad, y que participa y que se organiza. Porque, o si no, yo me imagino la Constitución como un trámite más que va a ser a través de con un ejercicio, con todo esto de las elecciones que van a haber y los personajes que se van a juntar a escribir y puede quedar circunscrito nuevamente en una esfera que no se relaciona con la ciudadanía. Y yo creo que es asegurando un poco esa participación de la ciudadanía, yo creo que es sería un avance para poder diseñar y construir nuevos futuros. Yo me imagino, siempre me imagino un poco las cosas en estas esferas que van aumentando, que va desde la transformación individual y comunitaria hasta la social y la política. Entonces, me imagino eso, porque o si no, va a ocurrir que de nuevo la conducción política la van a llevar las élites y eso se distancia de cómo es la vida que se imaginan o que quieren vivir la mayoría de las personas. Entonces, me imagino eso, y muy a largo plazo quizás, no sé, o no sé cuánto tome, pero haciendo estos ejercicios de reflexión y de participación, de ir reflexionando y haciendo una crítica sobre cómo nos relacionamos entre nosotros y con la naturaleza y con los espacios y cómo vivimos y después cómo son las distintas normas que nos organizan y de ahí ir escalando hacia estos órdenes políticos y económicos que sean beneficiosos, que sean que miren hacia el bienestar del conjunto más que al bienestar de unos pocos. Perfecto.
súper bien. Bueno, muchas gracias Daniela, muchas gracias Cristóbal. Estamos cerrando esta conversación que tenía por nombre precisamente esto de las soluciones de la naturaleza para la regeneración ecosocial. Les recuerdo que esta conversación la estamos desarrollando en el marco de Conversaciones Urgentes, que es presentado por Ciencia Abierta, una iniciativa del programa Explora, del Ministerio de Ciencia y Tecnología, ejecutado acá en la región del Biobío por el CICAD de la Universidad de Concepción, y este ciclo también lo estamos organizando junto a la Fundación El Árbol. Muchas gracias Cristóbal, muchas gracias Daniela, muchas gracias por participar, y a todas ustedes, a todas y todos ustedes, los invitamos a estar atentos a nuevas conversaciones urgentes que vamos a tener en este ciclo. Muchas gracias. Gracias, Gracias, Darío. Gracias, Daniela, por compartir el espacio. Gracias, igual.